Aphrangsi pherangke atum aphan lapen kelang arat kedo-an aphan ilitum APHLC asong ahin pen kardom pajirlo. Si pini pherangke amei kepha jasemet pet labangke kedamtang Diphu ahithi angbong along Sukur Sing hi akehai aphan inut amia amahang along methak anchot tap. Laso alam ke aphi Diphu ahithi along lang-ok ahithi abang kangki ajo dingpi pen laso aksi pini pherangke amei along ilitum ahin pen rat aphan kapachiniji pini alam ke. Lasi pini klardak pen lapen aphi pi along damphit pen kaningje kangtung alamthe ke lahelo. Diphu ahithi along lang-ok kejor kelan abangke ilitum asong ahin pen kamatha abangke prapjin pen abangke cheng nangpo. Athema komatne inut amia dak Karbi Anglong nangkatangnak pen kapahi-i ajoine pen abangke ilitum abeha bepar abangke ingtonrui lapen kecho kejun ingtonrui abangke lake kachekengdunde ason si ilitum ahin pen thek. Lasi hala komatne inut katangnak ajoine pen ilitum kesung kepho laso kachechakdun nangvaret abangke lake ington nangpo pusi ilitum ahin pen. Lasi prapjin pen Diphu ahithi along lang-ok kejor kelan abangke cheng nangpo. Lapen anpar sitame lang-ok kejor kelan chenglo pulotangte ladak abangke jasemet pet Karbi lapen inglong arat atum aphansi kejor kelan ajakong abangke chot nang. Ilitum ahin pen lake klardak pen pachinilo. Lang-ok ahithi pu anchot ta kalilang, dak vo-ok, local lapen broiler, pi a-ok lapen longhong a-ok abangke lake ilitum si jorbom tema. Sita lo longhong a-ok ta lo, lapen kopi a-ok ma dak Diphu ahithi along kejor an abangke ilitum a-Karbi lapen inglong arat atum ansi jorlong chot nangpo pusi ilitum ahin pen abatai batai klardak pen rat aphan ta pachinilo lapen Karbi Anglong Autonomous Council lapen aro arim atum do-an aphan sitame ilitum ahin pen abangke pini laso achatai pen abangke kachiningri si ilitum ahin pen kepajirlo. Lapen nelitum pini rat achatai along ningje nangne alam lapen kaningje kertang tahai mene sitra ta ningjedetpo. Jongsi hithi ajo aja konat mana atum ok kejor jongsi theklongbomlang pulotangte nelitum ahin pen ningje ingtungte sita kertang pu sita nelitum ahin pen akulat along katharle asai angdeng an sitame klem nangkok tahai. Athema pini abangke la-an klem nangkokji pu athe abangke lalo pini ilitum Karbi Anglong abangke kesung angdeng anlo, kesung pu abang lang kevir angdeng anlo, klemklebom, thurthebomte, chepharangrebomte, kevirpo ilisi. Lapu ke kertang-ipo, lapu ke chokche-ipo pu kamatha an abangke ilitum abangke kevirthupo. Lasi ahokpet aron pen langdam pulotangte ahokpet alam ke konat mana atum ke dak ningkan 1993 aphi kevang atum an ke beha bepar ke ahokpet ke klem klem longle. Lake la ok hithi pu alam kalilo. Hithi kulat kejor kelan pu an abangke longlelo. Lasi pini song ahin pen rat aphan kapachini lahelo. Pini ke lake APHLC asong kamatha chot pu alam kali. Ilitum kadokave rat det pen kamatha nangji alam apot ilitum kadokave ta lake chetong kur nangji. Lasi mo laso akachesong ahut lake APHLC pen kachesong pu alam ne ilitum kamatha chot nangji kali. Ilitum rat det pen akachesong alam pusi matha nangji apot. Lasi mo komatne konat mana atum dak angthin chepathe pen hithi kulat lang, ok kejor hithi kulat lang kudunbomlang pulotangte ilitum thurdak si ladak ke chesong nangji. Lasi thihek pen ipuji lahelo. Lang-ok ahithi non amat ingkir chek si dobomlang apot la prapjin pen abangke ingpu nangpo, komatne inut akeche katangnak kapahi-i ajoine abangke ilitum abeha bepar ingtondunrui lapen kecho kejun ingtondunrui pu abangke lake chekengkelo pusi nelitum ahin pen ke mathalo. Lapen hadak kejordunbom license kedotang akona mana atum an aphan abangke license abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen thanpet khangjanglo pu abang nelitum ahin pen prapjin pen theklong ingtunglo puta Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta pachinilo. Jadi, utang di ahin pen tame kethini kaningje itu, lasi nangliphan si start for bikin. Nelihin pen sitame, thihek pensi, nelihin pen po. Ilitum Karbi aso atum ta, itum Karbi akhei atum ta, Rong akhei atum ta, ok kejor kethe. Lang ok kejor punon, vo ok kejor punon, bi ok kejor punon, the. Lasi ilitum methang akhei aphan, methang adim lo apotsi, methangsi kam abang ke chiklem longnang. Pini itum theklong, itum Karbi akhei atum kam kechongdat athai kave pen apot angtan kedam nang. Ilitum theklonglo. Angtan kedam, patu kejoi ke kali. Atumi hetjong ta inut tokbi sangko Tamil Nadu along kechongdat dam pen apot, pi koson pen alangli apran damlo, det ilitum het nang chini alo. Lapuson itum theklongpik hangjang lo. Lasi methang a-Karbi atum aphan ladak kerengji avarsai abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen thik ponvek nangpo. Lapen non la ok kejor, lang ok kejor punon, bi ok kejor punon, vo ok kejor punon, laso avarsai abang ke thoponlo pulo tangte, ilitum penang an angtan kedam pen, kesung pen kepho joknotji aphan ta ladak isi avarsai thedung itum akhei atum longpo pusi itum akhei kroidam. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum batai batai itum chinurilo. La konamana aso do-an aphan abang ke trading license abang ke ingthanvek nangpo. Nelitum ahin abang ke chinuri thotlo, neli ahin abang sitame. Lapen ladak abang ke non prapjin pen kethip lap abang ke ingpusi la Karbi akhei mate Inglong akhei do-an aphansi la ok kejor ahin an abang ke alangtum avarsai ingthan nangpo. Jongsi mo komatne akona atum aphan, akona aso aphan nangpo, latum ke trading license do ke, latum ke tax ta clear ke pu amen pen atum aphan kepajor thu pulo tangte, non abang ke rat atum ke aning kipung angdengsi non do. Lasi halabangso aning kipung ahut ke kopi tong cheplang pone, a-situation nang kopi tong nang cheplang pone. Amo hejong nelitum spokesperson pen mata ningjelo, jongsi akenang dokok pulo tangte alanglitum akulat tame nelitum ke tharle nangkok tahai. Lapuson angdeng lerok tahai. Lasi lapuson angdeng nanglerok aphi abang ke lake ilitum aphan akasiksak dokok-i. Lasi nelitum ke, nelitum ahin pen la kamatha thip alam ke lahelo, ladak abang ke Inglong akhei aphansi ok abang ke pejor longchot nangpo. Nopak pen keklem asontin akam an abang ke itum Inglong akhei aphansi hodai vet nangpo. Pi apotsi labangso alam kaningjelo, itum phere melo lake. Alanglitum aphan non la kona aso atum aphan jongsi labangso nopak ke-ot akam paklembom pulo tangte, kevang thujilang arni ke itum a-Karbi atum apran damvekji. Lasi itum kamphere damdo. Athe abatai abatai lo dak itum aphan. Abatai abatai lo. Lasi non abang ke ilitum a-Karbi akhei atum ta labangso chinilor pen sitame alanglitum aphan puthot labangso akam pachiklem pen mo aphi, lason alanglitum nopak pen itum a-Karbi atum mane apran armudet pulo tangte, lake itumsi methangsi suicide asonsi chemandetpo. Athe itum chinilo non pen ta alanglitum nopak akam on te mo arnisi itum a-Karbi aphan apran armudetji pu lake itum non chinidaklo, thekdaklo. Chini-et aphi sita ilitum alanglitum aphan avarsai kipi pulo tangte, lake itum methangsi suicide atengpo. Lasi nelitum ahin pen ke lapuson ke henodak atomon itum a-Karbi akhei atum kepho joknotji aphan non pen apara abang ke itum dak Inglong akhei aphansi ok kejor asontin, bi ok punon, lang ok punon, vo ok punon, kejor avarsai abang ke pilap nangpo pusi nelitum nangthu thotlo. Jongsi authority pen komatne ason klemthudet pulote mo sulut sudak. Lason atomon nangjapdet pusitame nelitum aphan akoi nangpilongle pusi nelitum nangtum ajat media hoi pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan administration keja atum aphan. Karbi Anglong Autonomous Council pen Lasi amohet pen alam lethotlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen license ke kipiji aron ke ave. Lake aron ta ketok lake klaptang. Arkan pu lake Karbi Anglong Autonomous Council si arkan bomlo. Ako non lake batai ni karkan pu bisar pu yo. Si laso aron abang ke do, lake kadokave ta ingpu te chinipo, lake Trading by Non-Tribals, laso control aphan isi a-act do, lake 1953, ningkan 1953, laso aron jongsi ingpu do, kita ingdeng thomong le, tatak pen ketok do. Ningkan 1953 aphi kevang atum an abang ke lake, atum ke beha bepar pen monilo. Laso aphrang kevang atum ta klem longji pu alam kali. Ningkan 1953 aphrang pen ta beha klembom pu atum abang. Halatum abangsi klemthubom ta chokpo. Ta 55 aphrangsi kevanglo ta beha klem kelang. Laso aphi si klem thuji pu abang ta longle, pu anta aron ke keso danglo. Lasi council si arkan paphrangpo. Nelitum abang ke tharle dam sita lake council aphi si arkan un parkan un sita. Methang rights lo. Lalo. Klemri. Kalanglo. Lasi nelitum ke katharle nangkokji alam ta mo than-etlo. Non ke Karbi Anglong abang ke ilitum abang ke RVRA alam than thu-etlo pu tangte kevir thu pon parke. Lasi hala kevirji aphan abang ke nelitum ke chonghong ke jo. Lasi non kecheng abang ke lake lang-ok pensi chenglo, ok ahithi pensi chenglo, ta pejo pejo pen mo ilitum ason kaprek kaprek ahin ta itum choklem chodam theklo pu tangte hala ihui along ta ilitum si cherai-et long nangpo pu abang si itum itum. Non bisar alam, phurui athe, kharsun akelok ake-er, lahai kadokave an ta ilitum si jor thek-etlo pu tangte hala ta mohong pa konam anat aphan ke pakem longle. Lapen hardware punon, lapen ason kaprek kaprek punon. Hala ilitum keklem thek an abeha abang ke lake ason kaprek aphan ke pakem longle. La klardak. Si non la ok ahithi pen non adun thu chethan pulo tangte la abang ke hin kepaplang. Bakery. Bakery abang ta non keklang, pinto dak Diphu hithi along mata LBS tangho, Baking Delights tangho lapen ason ason klangpi. Pulo tangte ilitum ta laso abeha abang ke thek-etlo. Lasi laso aphuthak ta itum ahin pen prapjin pen ningjepo seta pini non alom alam kesung kesung abang lake ok alam apot, itum ok alam ansi non alam kechok. Chok pini kalanglo, nelitum Diphu alam pensi ningje pangchenglo seta laso alam abang pangdang ponji. Non pini het ta Manja along alanglitum ta Ronghang sangho pen chenglok dak kajak atum an alanglitum sitame pini cherap tak pen Manja hithi along sitame hala kona mana atum nangkejordunji aphan kebor-i dolo. Ta alanglitum kejor longle, nangtum chesong, si nangtum ta churu pajirlo. Lasonsi itum kadokave ta labang ke emethang cherok tok nangkok, mane tang kachiki pu abang lelo. Itum kadokave si lake thurpak nangkok lake. Lasi pini Diphu lo, Manja lo, lasonsi Karbi Anglong adangpi amatsi ok ahithi along abang ke ilitum si dohep nangkok. Athe ilitum klem theklo ke. Te bang aphan kopilo itum dak adim kepek nya kenang atum nang ke. Ako aron mata lasi nangthanlo ke ante. Tribal areas pulo, inglong arat ahavar pulo, kopima keklem kethek ason an abang ke ilitum klem thai nangpo, ilitum thekthedet bang aphan chiki nangkok, hala le ason kaprek. Lahelo nelitum ahin pen pachini ke. Pen ke di salam neli ning kelang he. Mane bang matha tahi mane angtan pen lang-ok tame, broiler tame, itum Karbi tame van thekthedetji. Mane itum kematha atum hai mane. Seta lang-ok punon, broiler ok punon, konat pensi kevan nangji ma. Di, konat pensi kevan nangji ma, hala ta nelitum matha. Seta dak pulang. So channel ke pulang. Seta mane bang matha tahi mane. Itum dak ke local pen ta ok itum kedo ne. Kalang local pen ta itum kedo ne. Ini ta tahi mane. Seta angtan pen kevan nangji, koson system kevan nangji ma. Hala ta, bang kuri bang bong, sera bang kuri bang. Hala ni bidam nang kenang ada. Kena pini song alam lo, Karbi Anglong pulo tangte jasemet ke Karbi Anglong Autonomous Council aphansi kadokave ta lake chiki prong. Pulo tangte beha bepar jongsi ingkur ponji pulo tangte non son son wholesale kevan aphan abang ke hala atiri nangkok, atiri ongdung nangkok. Lake si hini lapen abat nangkok tahai. Te halahei along council atum si lake bupe pin alanglitum si menmen si ram un dani. Komatne keklem kangtung bek lapen klembomlo pu atum aphansi alanglitum tangthek si identify si alangtum ram un pining abinong ke. Lasi ason tin ta ilitum si pinpur dun nanglang, chotoi nanglang, pinkhat dun nanglang pu an abang ke, la-an abang ke lit-ong lo ma pusi matha. Ajahak adim abang ke council atum methang thurplut si, bidi sore pangrum si alangtum si thurplut ning. Lasi nelitum ahin pen abang ke pachinilo. Kalang. Koson pen, koson pen si la, non tribal atum trading license kelong aret. Ini political Nelitum ahin pen kamatha ke cherok tok kave pon, awareness si kave pon. Lake lo kethekthe atum chot ma rong arat atum kachini chot kali. Lake council kachari pen kechenglok ta keklem abangphu atum abangpi atum an ta laso aphuthak ke chini sita chinine ason mandet pon nelitum kamatha abang. Athe abang ke pila helo. Trading license aphuthak ke kachingki ke kachethan si ajir ding piklo. 2016 aningkan alom lam pen 24 plus organization pu kachesong nangchenglo, halaso si tribal, non-tribal la kachesong aphuthak nanglelo, voter list along pen non-tribal atum aphan ingthan nangji pu nanglelo. Trading license kipitang an atum aphan sitame ingthan nangji non-tribal atum aphan pu alam nangklanglo. Laso a trading license ingthan nangji, ingthan nangji, ingthan nangji pu laso kachesong bom apot ansi trading license aphuthak ke council pen ki non katarlip nangcheng nang. Ahok pen alam abangke. Nelitum ha Phelangpi lo, Kheroni lo, haladak ta kulat ahum tin arjudam thailo, bang beha bepar keklem atum hithi kulat kipi atum ke trading license kopi ahormu ma chinisi chinipinlang. La-an lo, athema council pen amatsi thang kabor-i, lapen karjudam, lapen kangkir kanghap lahai abangke avepinlo. Lapen hala ihum humni license do chichita ha aphu akai, ha apo akai ahut abang selamlo. Non abangke kopine ati bir cho bir motlo. Laso angdeng an la duk sai silo, laso angdeng lo. Ane hala license abang achethe avelo, lapu-an angdeng lo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen amatsi trading license aphuthak ke mathasi mathathepin. Ma aphansi pinangji ma pinangji ma pu alam ke lake aphi do. Mathasi mathathepin. Lasi trading license aphuthak ke la non ningkan phongo throk angbong si non si nang chehang jochot. Abinong ke rat si council aphan kangthu thu-an lo. Chethan dak pulo tangte. Mejang lotlo. Laso aphuthak mathathepinlo. La council along tangka nangle bomlo, puchari bomlo, pucheron bomlo, aningkanvang ta pusi dam bomlo. Ta dak aron PPC do ma halaso aphuthak abang chingpu si chingputhepinlo. Lasi non chethan aling sita, non apor ke dampiklo, inglenpiklo, late piklo, voiphit sita, non ta la birbi aphrang aphrang abangke itum kedo-an ajak ajak nang ajak pharang nangkok, kibir chonghong kok abang nangke, itum direct klem itum.